Pemirsa Gatra TV, Anda masih menyaksikan Gatra Terkini bersama saya Vivi Megalinda. Rumah Sakit Karyadi, observasi 5 pasien batuk dan pilek usai umroh. Rumah Sakit Umum Pusat atau RSUP Dr. Karyadi melakukan observasi terhadap 5 orang pasien yang mengalami gejala demam, batuk, pilek, dan sesak nafas. Kelima pasien tersebut diketahui usai menjalani ibadah umroh di Tanah Suci Mekah. Direktur Medik dan Keperawatan RSUP Karyadi, Agus Purwoko, mengatakan seluruh pasien tersebut merupakan laki-laki dan berumur di atas 60 tahun. Ia menyebutkan dari kelima pasien tersebut, 4 diantaranya telah diperbolehkan pulang karena telah berada dalam kondisi klinis yang baik. Menurutnya, seluruh pasien telah melakukan serangkaian uji pemeriksaan melalui Badan Penelitian dan Pengembangan Kesehatan Kementerian Kesehatan atau Litbangkes. Dari Semarang, Intan Alifa, Gatra TV melaporkan.